Nú ætlum við að skoða furðudýr vikunar, en það er að þessu sinni nákvalur. Nákvalur er frekar lítil hvalategund, getur verið rúmir 4 metrar að lengd, alltaf 1,6 tonn, sem er alveg slatti með við okkur en hvalir verða miklu, miklu stærri. Þetta er tannhvalur sem að lifir í kringu Norður Ísafjörð, sem er samt ekki með mikið af tönnum því að hann er aðalega með þessa einu stóru skögultönn sem að skrúfast út úr efri gómnum og þetta er svolítið eins og bara hodn, en þetta er tönn en ekki hodn. Það er aðalega tarfarnir sem eru með svona, en þessi tönn eða sem lítur út eins og hodn gæti verið upprunnin að goðsögninni um einhyrninga, að fólk hafi fundið svona og talið að þetta væri af einhyrningum eða svona gefið þeim sögum berundu báða vængja minnsta kosti. Þeir rétt aðalega fiska, krabbadýr, lindýr, en nafnið nákvalur er dregið af lyktin af þeim, allavega nafnið á íslensku. Því að nálykt er lykt af dánu fólki, og það er ekkert ósvipu lykt af þeim. En þeir eru samt ekki hræætur, þannig að það er svolítið sérkennilegt af hverju þessi lykt er. Sporðurinn er líka svolítið sérstakur, en það er næstu því eins og hann sé snúið öfur. Því að yfirleitt er hann sléttari að aftan á kvölum en ekki eins og þið sjáðu hérna á myndinni.